to say he looks harmless, but he's not. Croes on ôl, hir shed cnifio. Ar gyfer cystadleuaeth chydig yn wahanol, y cnifwyr yn erbyn y bwyllwyr. Tri cnifiwr a tri ar y bwyell. Wrth i ni weld, y dyn o Awstralia. Un fraeg sydd gan y gŵr ma'n dilyn damwyn ar y fferm. Ond yn barod wedi troi am yr ochr ola. Tam fydd y bwyellwyr yn gorffen fydd y nesan cychwyn. Ar un peth efo'r cnifiwr. Y cnifiwr sy'n bell ymlaen ar y funud. Yr ail gnifiwr wedi cychwyn te. Nick is starting to struggle. I tell you what, this Welsh wood is tough. It's a hell of a lot tougher than our own East Australian softwood. Oh, bron iawn, trwy'r bren fan hyn. Come on, you need to get behind your hands. Gofyn bod na falus cadw'r traed i ffwrdd fan hyn, byswn i'n deud. Y cnifwyr sy'n arwen y ffordd. Yr ail gnifiwr, hanner ffordd trwy gnifio'i oen. O, dyna ni. Y pren wedi torri'n ei hanner. Dyn ni ar yr ail, yn y canol. Mae'n agos ai, yr ail gnifiwr yn troi am adre. Y cnifwyr yn cael ei gorchymynu ar ofyn lawr rhyw fymryn. Dwi'n mynd siŵr os di yn yr eole, ond dim hwys. Dyn ni'n neud o fod yn ymlaen yma fynaw yma. Y bwyllwr. Hanner ffordd troi i'r ochr arall. Ond yr ail gnifiwr wedi gorffen. Lle dyn ni arni? Y cnifiwr yma, y chydig yn hun. O, be sy'n wedi digwydd fan hyn? Mae'n rhywun i troi peiriant i ffwrdd ar y cnifiwr. Dipyn o dynnu coes fan hyn. Fethu gael gafel yn y cortyn. Rai yn byw di hwn. Dyn sy'n brysur iawn trwy gydol o wythnos. Yn ei gap. Geith o ddim gwobr am ffasiwn, falle geith o wobr am gnifio. O, yr ail bren wedi ei dorri. Mae'n agos ai, o, mae'n newid ger fan hyn. Mae wedi newid, drychwch arno fo fynd, y bwyell na, yn hedfan, yn dal fan hyn o'r bwyellwr fan hyn. Hafer dorf yn dechrau cryffoi, brau y piw, yn troi am adre. Ar y cnifio beiriant, hon mae'n agos ai. Pwy sy'n mynd i orthau gyntaf? Brian Pew. O! Yn union efo'i gilydd bron. Photo finish, fel maen nhw'n dweud, yn rasys cyffylau. Os ydym yn offi galw o'na, oedd hi'n agos ofnadwy rhwng y cnifwyr a'r bwyllwyr.